Liburan sekolah si kucing Palestina dan kucing Israel naik perahu mereka berdua. Mau memancing di tengah laut sambil mengisi liburan mereka berdua pun menikmati perjalanan hingga sampai ke tengah laut. Setelah itu mereka berdua lagi asik memancing dan tidak menghiraukan cuaca yang lagi mendung disertai angin. Hingga akhirnya turun hujan yang sangat deras sekali, juga anginnya sangat kencang. Kucing Palestina dan kucing Israel pun baru merasakan kalau ini sudah sore. Hampir 1 jam hujan deras dan juga anginnya yang kencang tiba ombak datang seketika itu. Mereka berdua menangis dan tidak tahu mau minta tolong ke siapa. Nantikan episode selanjutnya.